Nyob zoo peb cov ntseeg sawv daws, zoo siab uas hnub no peb rov qab tau sib ntsib pe hawm Vajtswv thiab kawm txoj lus ua ke dua. Peb tseem nyob rau lub hli uas peb los tham thiab kawm txoj lus hais txog ua neej nco ntsoov sib zam txim. Peb kawm Vajtswv txoj lus ntau zaj heev nyob rau lub hli no hais txog txoj kev sib zam txim ntawm peb ib leeg rau ib leeg. Peb paub tias kev zam txim nws yog ib qho uas tsis yooj yim, tiam sis yog hais tias peb kam txo peb tus kheej lub hwj chim, peb kam tig los mloog Vajtswv lus tiag tiag, mas peb yeej yuav zam tau txim rau tus uas ua txhaum rau peb. Ib qho uas peb yuav zam txim tau rau tus uas ua txhaum rau peb thiab mas yog tias koj thiab kuv peb tseem hlub peb tus yeeb ncuab, peb tseem hlub tus neeg uas ua phem rau koj rau kuv peb ntawd, ces peb thiaj li yuav zam tau txim rau. Yog tias peb tsis hlub nws lawm, peb tsis xav txog nws li lawm, ces peb zam tsis tau txim rau ntag. Hnub no peb tau los ua ke ntawm Vajtswv lub xub ntiag lawm, es kuv yuav coj peb mus kawm Vajtswv txoj lus muaj lub npe hais tias hlub yeeb ncuab. Es kom peb tig rov qab los paub hais tias kuv hlub kuv tus yeeb ncuab mas kuv thiaj li zam txim tau rau nws. Ua ntej uas peb yuav mus rau Vajtswv txoj lus, caw peb sawv daws koom siab nrog peb thov Vajtswv ua ke. Vajtswv, peb ua koj tsaug rau lub sij hawm koj pub peb tau sib ntsib ntawm no. Peb tab tom yuav tham kawm mloog koj txoj lus. Koj cia koj tus Ntsuj Plig ua hauj lwm hauv peb sawv daws lub siab, kom yog tus yuav hais thiab cov yuav mloog. Koj pub kom peb to taub koj txoj lus tag kis no, kom peb kawm cim nco tau pab rau peb lub neej. Lub sij hawm peb sib cog kawm ntawm no, peb muab fij rau koj tus tsom kwm saib xyuas tiv thaiv. Peb ua koj tsaug, peb tuav Tswv Yexus lub npe thov, Amees. Yog nej muaj Vajtswv txoj lus, nej nrog kuv nthuav saib ua ke. Kuv yuav nyeem nyob rau hauv Lukas tshooj 6, ntawm nqe 27 mus txog rau nqe 28. Lukas tshooj 6, nqe 27 mus txog nqe 28, mas nws hais li no: Tiam sis kuv hais rau nej cov uas mloog kuv qhia hais tias, hlub nej cov yeeb ncuab, thiab ua zoo rau cov uas ntxub nej, foom koob hmoov rau cov uas cem nej, thiab thov Vajtswv pab rau cov uas tsim txom nej. Ntawm no yog Vajtswv txoj lus uas yog peb ua tib zoo saib los mus lawm, nws yog ib feem me nyob rau hauv Tswv Yexus zaj lus qhuab qhia saum roob. Peb paub hais tias Tswv Yexus zaj lus qhuab qhia saum roob mas yog nws hais txog tej koob hmoov zoo uas ib tug ntseeg lawm yuav tau. Nws hais txog tus ntseeg li veem yuav tsum tau ua thaum tseem nyob rau hauv lub ntiaj teb no, thiab qhia txog lub neej ntawm ib tug pej xeem uas yuav mus nyob rau teb chaws ceeb tsheej seb yuav tsum ua li cas es lub neej thiaj li phim thiaj li tsim nyog yog ib tug pej xeem nyob rau teb chaws ceeb tsheej tiag tiag. Los ntawm tus Vaj Lug Kub lossis ob nqe Vaj Lug Kub uas kuv nyeem rau peb mloog ntawm no, peb tig los ua ke, peb yuav kawm, kuv coj peb tham thiab kawm ua ke kom peb paub hais tias lub yeeb ncuab yog lub li cas tiag tiag. Yam dab tsi qhia rau koj rau kuv peb paub hais tias yog kuv tab tom hlub kuv tus yeeb ncuab? Muaj peb yam uas nyob rau hauv ob nqe Vaj Lug Kub uas kuv nyeem ntawm no. Yog hais tias peb muaj peb yam ntawd nyob rau hauv peb lub neej, ces qhia tau hais tias peb tseem hlub tau peb tus yeeb ncuab lossis peb tab tom ua lub neej uas hlub yeeb ncuab ntag. Qhov thib ib, tus neeg uas nws hlub yeeb ncuab mas yog nws ua zoo rau cov uas ntxub nws, ua zoo rau cov uas ntxub nws. Vajtswv txoj lus hauv no peb pom tau ntawm nqe 27 feem peb mas nws tias ua zoo rau cov uas ntxub nej. Ua zoo rau cov uas ntxub nej nws yog ib lo lus uas sam hwm hais tias yog tias hlub yeeb ncuab, yog tias nej hlub yeeb ncuab tiag tiag no ces qhov xub xub thawj mas yog nej ua zoo rau cov uas ntxub nej. Ua zoo ntawm no nws yog li cas? Ua zoo nws tsis yog qhov uas koj ua txuj ua li tus neeg uas zoo zoo nrog luag, koj ua txuj ua li uas koj hais lus zoo zoo nrog luag, tab sis mas hauv koj lub neej nws tsis zoo li ntawd, tsis yog li ntawd. Qhov uas peb ua zoo ntawm no tsis yog thaum es koj ntsib luag es koj ua tus uas ntsej muag luag ntxhi, koj ua tus uas zoo zoo siab nrog luag xwb, tiam sis dhau lawm koj ntxub luag, qhov ntawd nws tsis yog. Qhov uas ua zoo rau luag ntawm no, nws yog ua zoo los ntawm ib teg hauj lwm dab tsi tshwm tawm qhia rau koj paub hais tias kuv tseem hlub tau nws tiag, kuv tseem pab tau nws tiag, ua zoo tau rau nws tiag tiag los ntawm ib teg hauj lwm qhia tshwm nyob rau hauv yus lub neej, mas thiaj yog ua zoo rau cov uas ntxub yus. Tseeb tiag kev ua zoo rau cov uas ntxub yus nws yog ib qho uas tsis yooj yim, vim rau qhov luag twb ntxub yus lawm, luag twb tsis nyiam yus lawm, es yus tseem yuav ua zoo rau luag thiab mas nyuaj tiag tiag li. Tiam sis Vajtswv txoj lus hais tias vim peb yog Vajtswv cov me nyuam lawm, peb yog Vajtswv haiv neeg lawm, mas peb yuav tsum tau ua zoo rau cov uas ntxub peb, ces thiaj li yog peb tseem hlub tau peb tus yeeb ncuab. Yog peb saib ua zoo rau cov uas ntxub peb mas yog pab thaum lawv ntsib kev txom nyem. Thaum yus tus yeeb ncuab, thaum yus tus uas ntxub ntxub yus ntawd nws ntsib kev txom nyem los yus tseem pab tau, ces thiaj yog yus hlub tus uas ntxub yus tiag tiag. Yog hais tias nws twb ntxub ntxub yus lawm, thaum nws ntsib kev txom nyem yus tsis pab nws, yus rov qab ntxub nws thiab no ces tsis yog hais tias yus hlub lawm. Tiam sis yog nws twb ntxub yus lawm, nws twb ua phem phem rau yus lawm los thaum nws ntsib kev txom nyem yus tseem pab nws, ces qhia tau tias yus tseem hlub tau nws. Vajtswv txoj lus ntawm nqe 35 thiab nqe 36 uas nyob hauv Lukas tshooj 6 ntawm no hais tias, tiam sis nej yuav tsum hlub nej cov yeeb ncuab thiab ua zoo rau lawv. Nej cia li qiv rau lawv, tsis txhob cia siab hais tias yuav tau puv ntoob li qub rov qab. Nej yuav tsum muaj lub siab hlub ib yam li nej Leej Txiv tus uas muaj lub siab hlub. Vajtswv txoj lus qhov no mas Tswv Yexus tau ntuas nws cov thwj tim, ntuas cov ntseeg, cov neeg uas tab tom mloog nws qhuab qhia lub sij hawm ntawd hais tias, nej yuav tsum hlub nej cov yeeb ncuab thiab ua zoo rau lawv. Lub yeeb ncuab ua zoo rau lawv yog ua li cas? Nej cia li qiv rau lawv thiab tsis txhob xav hais tias nej yuav tau puv ntoob rov qab. Qhov no qiv rau tus uas ntxub yus, qiv rau tus uas ua phem rau yus, mas yus tsis tos hais tias nws yuav rov qab pauj lossis muab kom txaus nkaus rau yus li thaum yus tuaj qiv lawm, los yus tseem ua tau li ntawd, ces nws thiaj yog ib qho uas qhia tau tias kuv tseem hlub tau tus uas ntxub kuv. Vim li cas? Vim peb yog cov ntseeg lawm, peb txiv, peb leej txiv tus uas peb ntseeg uas yog Vajtswv ntawd, nws yog tus uas muaj lub siab hlub. Mas peb yuav tsum tau muaj lub siab hlub ib yam li peb txiv uas yog Vajtswv. Es yog peb yog ib tug ntseeg Vajtswv, peb yog Vajtswv tus me nyuam, Vajtswv twb hlub peb vim qhov uas peb yog neeg txhaum los Vajtswv tso nws tus tub los tuag theej koj theej kuv peb, es coj peb ua rau peb muaj feem rov qab mus cuag tau Vajtswv es peb los ntawm Tswv Yexus mas peb tau los ua Vajtswv me nyuam. Yog hais tias peb yog Vajtswv me nyuam lawm, Vajtswv yog tus uas muaj lub siab hlub, ces peb yuav tsum tau muaj lub siab hlub. Peb ua tau li ntawd ces thiaj li qhia tau hais tias peb tseem hlub tus uas ntxub peb. Thaum lawv ntsib kev txom nyem, thaum lawv pab tsis tau lawv lawm los peb tseem mus pab lawv, peb tseem mus hlub lawv, ces thiaj yog qhia tau tias peb ntxub lawv, peb hlub tau lawv. Qhov ntxiv thiab, qhov ntxiv uas qhia tau hais tias hlub tus uas ntxub peb. Hlub tus uas ntxub peb mas yog pub rau lawv noj thaum lawv tshaib. Vajtswv txoj lus qhia rau peb nyob rau hauv Paj Lug tshooj 25, nqe 21 mas nws hais tias, yog koj tus yeeb ncuab tshaib plab, cia li muab mov rau nws noj, yog nws nqhis dej, cia li muab dej rau nws haus. Ntawm no qhia tias koj tus yeeb ncuab lossis tus uas ntxub ntxub koj ntawd na, yog hais tias nws tshaib plab, ces muab mov rau nws noj, yog nws nqhis dej, muab dej rau nws haus. Ntawd yog ib teg hauj lwm uas koj ua qhia tshwm tawm hais tias koj hlub nws tiag. Txawm yog nws ntxub ntxub koj, txawm yog nws ua phem phem rau koj, los thaum koj pom hais tias nws tshaib nws nqhis, koj tseem pub rau nws noj pub rau nws haus, ces thiaj li qhia tau hais tias koj hlub tau nws tiag tiag li. Vim li cas? Tib neeg mas yog thaum koj ib tug neeg twg li uas ntxub koj lawm es koj pom nws raug kev txom nyem, koj pom nws tsis tau noj tsis tau haus mas koj haj yam zoo siab, koj haj yam foom nws, ua rau nws haj yam txom nyem. Tiam sis mas Vajtswv txoj lus hauv no qhia tias yog peb hlub peb tus yeeb ncuab ces peb tsis ua li ntawd. Thaum peb pom tus uas ntxub ntxub peb ntawd nws raug kev txom nyem, ces peb pab nws tam sim ntawd. Peb pom tus uas ntxub ntxub peb ntawd nws tsis muaj noj tsis muaj haus, peb pub rau nws noj nws haus, qhov ntawd yog qhia tias peb tseem hlub tau. Thov Vajtswv txhawb koj txhawb kuv peb. Kuv ntseeg hais tias nws tsis yooj yim. Yog hais tias kuv yuav hlub tus uas ntxub ntxub kuv, kuv yuav pub rau tus uas ntxub ntxub kuv ntawd noj, nws tsis yooj yim. Tiam sis yog peb muab xav los ntawm Vajtswv txoj lus, los ntawm qhov uas kuv tau Vajtswv hlub kuv lawm, kuv tau ua Vajtswv tus me nyuam lawm, mas kuv yuav yoog li Vajtswv tus qauv, uas kuv yuav muaj lub siab hlub ib yam li kuv Txiv yog tus muaj lub siab hlub. Ces thaum ntawd peb thiaj li yuav hlub tau tus uas ntxub peb xwb. Thov Vajtswv foom hmoov rau peb, thov Vajtswv txhawb peb sawv daws lub dag lub zog. Qhov thib ob uas hlub yeeb ncuab qhia tau hais tias yog koj tseem hlub koj tus yeeb ncuab thiab mas yog foom koob hmoov rau cov uas cem peb. Foom koob hmoov rau cov uas cem peb nws yog ib teg hauj lwm qhia tshwm hais tias koj tseem hlub tau koj tus yeeb ncuab. Vajtswv txoj lus hauv no ntawm nqe 28 feem ab hais tias foom koob hmoov rau cov neeg uas cem nej. Peb pom tau lo lus cem, lo lus cem ntawm no yog ib lo lus uas hais hnyav, hais mob siab, hais kom yus tiv tsis tau. Lo lus cem ntawm no yog hloov qhov uas yus tsis tau raug nws muab ntaus xwb. Nws hais hnyav hais mob yus heev li, tiam sis Vajtswv txoj lus hais tias peb yuav tsum tau foom hmoov rau cov uas cem peb. Lo lus foom hmoov ntawm no yog ib lo lus uas yus ua zoo rau luag, nws yog qhov uas yus tsis pauj rau luag. Nws txawm ua phem rau yus los yus tsis rov qab ua phem pauj rau nws. Nws txawm foom phem rau yus, nws cem cov lus mob mob rau yus los yus tsis rov qab teb ib cov lus hnyav hnyav thiab mob mob rau nws ntxiv lawm, ces yus thiaj yog tsis foom phem rau nws. Tiam sis feem ntau peb tib neeg tos li Tswv Yexus ntuas peb yuav tsum ua li no los yog vim thaum uas lawv hais koj ib lo uas koj hnov mob, koj haj yam teb ib lo uas mob tshaj lo ntawd rov qab rau lawv. Peb tib neeg ces peb ib tug tsis muaj txoj kev zam txim nyob rau hauv peb, ces peb ib tug tshooj ib los ib tug tshooj ib los tuaj txog thaum kawg peb hais txog tej lo lus uas mob mob siab uas twb tsis tsim nyog hais los peb yeej tseem hais tau lawm thiab. Qhov ntawd yog ib qhov uas Tswv Yexus tsis xav kom Vajtswv haiv neeg, tsis xav kom cov uas los ntseeg Tswv Yexus muaj li ntawd ntag, Tswv Yexus thiaj li ntuas cov thwj tim, cov tib neeg uas tab tom mloog Tswv Yexus qhia ntawd hais tias nco ntsoov foom koob hmoov rau cov uas cem nej. Yog peb mus saib peb nco muaj ib tug neeg uas nyob rau hauv Vajluskub uas yog Vaj ntxwv Daviv. Peb pom hais tias Vaj ntxwv Daviv muaj ib zaug thaum uas nws tus tub ntxeev siab rau nws, es nws raug khiav tawm hauv lub nroog Yeluxalees vim hais tias Axaloos nws ntxeev siab thiab nws yuav los muab Vaj ntxwv Daviv tua es yuav txeeb ua vaj ntxwv hloov nws chaw. Thaum ntawd Vaj ntxwv Daviv khiav tawm hauv lub nroog Yeluxalees mus. Nws tab tom mus thiab tab tom taug kev mus mas peb pom muaj ib tug uas yog hu ua Xime-is. Xime-is mas nws tuaj ua phem rau Vaj ntxwv Daviv, nws tuaj tsawm tuaj cem tuaj thuam foom phem rau Vaj ntxwv Daviv hais tias Vaj ntxwv Daviv yog niag neeg txhaum ntag, yog niag neeg phem ntag. Es nws thiaj li raug nws tus tub raws nws tua, raug nws tus tub txeeb nws tus vaj ntxwv ua. Thaum ntawd peb mus saib Vajtswv txoj lus mas peb pom tau hais tias cov tib neeg uas nrog Vaj ntxwv Daviv ntawd, lossis Daviv cov thawj tub rog ntawd nws hais tias, tus nyuag dev ntawd es pheej muab koj cem li ntawd, es koj tso cai rau kuv cia kuv mus tib tag kom nws caj dab tu nrho mus xwb. Tiam sis mas Daviv hais li cas? Daviv hais tias txhob ua phem rau nws, txhob ua phem rau nws. Nws paub hais tias tus Tswv yeej kom nws cem kuv lawm, cia nws cem nws, cia nws cem nws. Tej zaum tus Tswv yuav pub kuv tej kev nyuaj siab, yuav pom kuv tej kev nyuaj siab thiab yuav muab tej lus cem ntawd hloov los ua koob hmoov rau kuv. Ces peb pom hais tias Vaj ntxwv Daviv nws yog ib tug uas muaj hwj chim, nws yog ib tug uas muaj tub rog nrog nws. Thaum lub sij hawm Xime-is tsawm foom thuam Daviv ntawd, hauv Vaj Lug Kub qhia tias lawv mus ib sab roob mas Xime-is lawv mus ib sab roob thiab, mas lawv tsawm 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 ua Daviv lawv mus dua toj ntais los Xime-is tseem txawm tsawm li ntawd. Tiam sis mas Daviv hais tias txhob tua nws, txhob ua phem rau nws, cia nws cem nws, cia nws cem nws. Tej zaum Vajtswv yuav pom kuv tej kev nyuaj siab ntawd, es Vajtswv yuav muab cov lus cem uas nws cem kuv ntawd hloov los ua lus foom koob hmoov rau kuv. Nws paub li ntawd, nws paub li ntawd nws thiaj li tsis ua phem rau tus uas cem nws. Cov ntseeg sawv daws, kuv muab los xav xav hais tias yog hais tias peb ua neej nyob lub ntiaj teb peb paub li Vaj ntxwv Daviv no paub mas cov neeg cem peb, peb yuav tsis teb lawv, peb yuav tsis nrog lawv sib cav sib ceg, peb yuav tsis nrog lawv sib foom. Tiam sis peb yuav ua twj ywm es cia lawv cem lawv peb. Yog peb paub mas peb yuav paub hais tias cov lus uas lawv cem peb phem phem ntawd nws yuav hloov los ib co lus koob hmoov rau peb. Peb paub li ntawd mas peb yuav tsis nrog luag sib cav sib ceg ntag. Thov Vajtswv txhawb koj txhawb kuv peb, thov Vajtswv pab kom peb tig rov qab los muaj lub neej xav li Vaj ntxwv Daviv xav no, es peb thiaj li foom tau koob hmoov rau cov uas cem peb. Yog tsis li ntawd mas lawv hais ib los tuaj peb yuav teb ob los ntxiv, mas peb yuav ua li ntawd peb yuav tsis lees ua tus swb, peb yuav ua kom hais lus mob tshaj luag. Qhov uas luag hais rau peb lawm, thaum peb ua li ntawd ces peb yuav hlub tsis tau peb tus yeeb ncuab lawm ntag. Thov Vajtswv txhawb koj txhawb kuv peb. Thov Vajtswv pab rau peb cov ntseeg kom peb tig rov qab los kho peb tus kheej, hloov peb txoj kev xav. Thaum muaj ib tug neeg twg li cem peb, muaj ib tug neeg twg li hais tej lus mob mob siab, hais tej lus phem phem rau peb, peb cia li suav tias cov lus ntawd yuav hloov los ua koob hmoov rau peb. Ces thaum ntawd peb yuav zam tau txim, thaum ntawd peb yuav tsis nrog nws sib cav sib ceg ntxiv lawm, ces thaum ntawd yuav ua rau peb hlub tau peb tus yeeb ncuab. Nyob rau hauv Ntawv Nkauj, tus uas sau Ntawv Nkauj tshooj 44 mas nws hais tias, thaum kuv hnov kuv cov yeeb ncuab thiab cov neeg uas ntxub kuv tej lus cem thiab thuam kuv, thaum ntawd, thaum tej ntawd los raug peb los peb tseem nco ntsoov koj, lossis tsis tso koj tej lus cog tseg uas koj muab cob rau peb lawm. Tus uas sau Ntawv Nkauj no nws rov qab los hais rau Vajtswv hais tias, thaum uas kuv cov yeeb ncuab cem kuv, thuam kuv, thaum ntawd kuv yeej tseem nco ntsoov koj. Kuv tsis muab cov lus uas koj cog tseg rau kuv ntawd pov tseg ntag, kuv nco ntsoov ua raws nraim li cov lus uas koj cob rau kuv ntawd. Cov ntseeg sawv daws, peb tig rov qab los xav rau peb lub neej. Yog hais tias thaum twg peb cov yeeb ncuab cem peb, thuam peb, tiam sis peb nco ntsoov hais tias kuv yuav nco ntsoov Vajtswv txoj lus, kuv yuav nco ntsoov hais tias Vajtswv tias kom kuv hlub kuv tus yeeb ncuab, ces yus muab yus Vajtswv txoj lus ntawd cog rau hauv yus thiab nco ntsoov kom ua raws nraim li Vajtswv txoj lus, ces thaum ntawd yus yuav hlub tau yus tus yeeb ncuab. Thov Vajtswv txhawb koj txhawb kuv peb. Thov Vajtswv pab rau peb cov ntseeg sawv daws kom peb tig rov qab los muab Vajtswv txoj lus los txhawb yus lub zog, los coj yus, los pab yus kom yus hlub tau tus uas cem yus. Qhov thib peb, qhov thib peb uas peb los mus kawm hais txog yam qhia tshwm hais tias koj hlub yeeb ncuab thiab mas yog thov Vajtswv pab rau cov tsim txom peb. Thov Vajtswv pab rau cov tsim txom peb. Peb pom tau Vajtswv txoj lus hauv nqe 28 feem peb mas nws hais tias, thiab thov Vajtswv pab rau cov neeg uas tsim txom nej. Thov Vajtswv pab rau cov neeg tsim txom, lo lus tsim txom ntawm no na, lo lus tsim txom ntawm no yog ib lo lus hais tias nws muab yus ntaus, muab yus ua phem, muab yus ua saib tsis taus, muab yus coj mus ua dog ua dig los yus tseem thov Vajtswv foom koob hmoov rau lawv thiab, yus tseem thov Vajtswv pab rau tus ntawd thiab. No ces thiaj li qhia tau tias hlub yus tus yeeb ncuab tiag tiag. Mas peb pom tau tias cov yeeb ncuab lawv ua phem phem rau peb mas lawv yuav muab peb ntaus, muab peb tsim txom, muab peb hais ua dog ua dig, muab peb suav ua tus neeg tsis tseem ceeb tsis muaj nqis dab tsi. Lawv muab peb los mus tsim txom, muab peb ntaus ib yam li tus tsiaj. Txawm li ntawd los Vajtswv txoj lus hais tias yog tias peb hlub lawv tiag tiag no ces peb thov Vajtswv pab rau cov ntawd thiab. Kuv ntseeg tias cov no, peb cov ntseeg tam sim no peb tsis tshua ntsib lawm, tab sis cov nyuam qhuav los ntseeg Vajtswv lawv ntsib ntau. Lawv nyuam qhuav los ntseeg Vajtswv lawv raug kwv tij zej zog tuaj muab lawv ntaus, tuaj muab lawv tsim txom, hais ua dog ua dig, muab lawv suav ua tus neeg tsis tseem ceeb, muab lawv raws tawm vaj tawm tsev, raws tawm zej tawm zos. Txawm li ntawd los lawv tseem ua siab ntev ntev. Qhov ntawd yog ib qho uas qhia tau hais tias lawv hlub ntaus lawv tus yeeb ncuab. Yeeb ncuab ua phem rau lawv npaum li ntawd los lawv tsis tig rov qab los tawm tsam, tsis tig rov qab los mus tsim txom ntag. Ua li ntawd thiaj li qhia tau hais tias tseem hlub. Tswv Yexus hais peb pom hauv Mathais tshooj 5 nqe 44 mas hais tias, tiam sis nim no kuv qhia rau nej hais tias, hlub nej cov yeeb ncuab thiab thov Vajtswv pab rau cov uas tsim txom nej. Yog lawv twb muab peb tsim txom, lawv twb muab peb ntaus, lawv twb muab peb hais ua dog ua dig, lawv twb muab peb los suav ua tus neeg tsis tseem ceeb, thaum ntawd peb puas tseem thov tau Vajtswv pab lawv thiab? Kuv ntseeg hais tias yog ntawm koj txoj kev xav thiab kuv txoj kev xav mas peb ua tsis tau lawm. Peb yuav xav hais tias lawv twb suav kuv tsis muaj nqis lawm ces kuv yuav tsis thov Vajtswv pab rau lawv lawm. Lawv twb tsim txom kuv, lawv twb ntaus kuv mob npaum li ntawd ces kuv yuav tsis thov Vajtswv zam txim rau lawv. Peb yuav ua li ntawd ntag. Tiam sis yog peb mus saib Vajtswv txoj lus mas peb pom tau Tswv Yexus. Tswv Yexus thaum lub sij hawm nws los hauv lub ntiaj teb no, thaum nws raug cov nom tswv, raug cov tub rog, raug cov tib neeg cov pej xeem tuaj qw thiab hais tias kom muab Yexus ntsia saum ntoo khaub lig. Thaum lawv txiav txim siab thiab coj Yexus mus ntsia rau saum ntoo khaub lig, ua ntej Yexus txoj sia yuav tu, Yexus yuav tuag saum ntoo khaub lig, nws hais tias, Txiv, thov koj zam txim rau lawv, rau qhov lawv tsis paub hais tias lawv ua dab tsi. Tswv Yexus twb raug cov nom tswv, cov pov thawj hlob, cov pej xeem sawv daws nkaug thiab muab lub txim uas yuav tsum tuag saum ntoo khaub lig. Es lawv thiaj li ntes Tswv Yexus coj mus ntsia saum ntoo khaub lig ntag. Tiam sis txog thaum uas Tswv Yexus txoj sia yuav tu, Tswv Yexus tseem hais tias, Txiv, thov koj zam txim rau lawv, rau qhov lawv tsis paub. Tswv Yexus twb ua qauv rau koj rau kuv peb xyaum lawm. Tswv Yexus qhia hais tias kom hlub cov uas tsim txom peb, nws tsis yog nws qhia kom peb ua xwb, tiam sis thaum kawg nws los mus ua rau peb xyaum. Cov neeg uas muab nws tsim txom, cov neeg muab nws ntaus, muab nws ntsia, muab nws nplawm ua rau nws yuav tuag saum ntoo khaub lig los nws tseem thov Vajtswv kom Vajtswv zam txim rau lawv. Yog Tswv Yexus ua tau, peb yog Tswv Yexus tus thwj tim, peb kuj yuav tsum ua tau. Tej zaum muaj ntau tug peb yuav xav hais tias Tswv Yexus nws yog Vajtswv, nws yog Vajtswv tus tub, mas Tswv Yexus ua tau, kuv ces kuv yog neeg, kuv ua tsis tau. Tiam sis peb mus saib nyob rau hauv phau ntawv Tes Hauj Lwm, muaj ib tug uas yog neeg nws ua tau thiab. Tus ntawd yog Xatefanaus. Xatefanaus thaum lub sij hawm uas nws mus qhia Vajtswv txoj lus, nws qhia Vajtswv zaj rau cov pov thawj hlob, rau cov xib hwb qhia Vajtswv txoj kev cai, rau cov neeg uas tuaj mloog nws qhia ntawd, mas lawv chim rau nws kawg nkaus li, lawv muab pob zeb ntaus nws. Thaum nws yuav los tuag, thaum nws yuav tuag ntawd mas nws hais nyob rau Tes Hauj Lwm tshooj 7 ntawm nqe 60 hais tias, Xatefanaus txhos caug ntua thiab hais nrov nrov hais tias, Tus Tswv, thov koj zam txim rau lawv. Xatefanaus thov kom Vajtswv zam txim rau lawv qhov uas lawv tsis paub meej, lawv tsis paub tseeb Vajtswv, es lawv cia li muab Xatefanaus tua pov tseg. Xatefanaus qhia Vajtswv zaj rau lawv xwb ntag, tiam sis mas lawv tsis ntseeg li, lawv muab pob zeb ntaus nws. Thaum nws yuav luag tuag, nws tseem tias, Txiv, thov koj, Vajtswv, tus Tswv, thov koj zam txim rau lawv. Tsis yog Xatefanaus twb ua tau li ntawd lawm. Mas hnub no koj thiab kuv peb yog tus ntseeg Yexus tiag tiag, peb yog Vajtswv tus me nyuam tiag tiag, peb yuav tsum tau hlub taus peb tus yeeb ncuab los ntawm qhov uas txawm yog lawv twb muab peb ntaus, muab peb tsim txom, ua rau peb yuav luag tuag, txoj sia twb yuav tu, los peb tseem thov tau Vajtswv pab lawv. Ntawd yog ib qho uas Tswv Yexus qhia kom tus ntseeg Vajtswv lawm uas yog Yexus tus thwj tim lawm yuav tsum ua. Kuv ntseeg tias qhov no yog ib qho uas nyuaj tsis yooj yim, tab sis thov Vajtswv pab peb. Thov Vajtswv txhawb peb txhua tus ntseeg kom peb tig rov qab los xyaum Tswv Yexus tus qauv. Tswv Yexus qhia peb lawm, Tswv Yexus ua yam ntxwv rau peb xyaum lawm, ces peb xyaum raws Tswv Yexus tus yam ntxwv, ces peb thiaj yog Yexus ib tug thwj tim tiag tiag. Cov ntseeg sawv daws, hnub no peb hnov Vajtswv txoj lus hais txog hlub peb tus yeeb ncuab, thiab qhov uas qhia tau hais tias peb tseem hlub tau peb tus yeeb ncuab tiag tiag mas yog ua zoo rau cov uas ntxub peb, foom koob hmoov rau cov uas cem peb, thiab thov Vajtswv pab rau cov uas tsim txom peb. Qhov no nws tsis yog ib qho yooj yim, thiab nws tsis yog ib qho uas koj thiab kuv peb yuav hais tau, peb yuav khav tau hais tias kuv yog ib tug ntseeg, kuv muaj txaus peev xwm, kuv muaj txaus dag zog uas kuv yuav ua tau li ntawd ntag, kuv yuav hlub tau kuv cov yeeb ncuab ntag, kuv yuav ua zoo rau cov uas ntxub kuv, kuv yuav foom hmoov rau cov uas cem kuv, kuv yuav thov Vajtswv pab rau cov uas tsim txom kuv. Tseeb tiag peb tseem yog tib neeg, peb nyuaj heev uas yuav ua tau qhov no. Tiam sis niaj hnub nim no Vajtswv twb tso Vajtswv tus Ntsuj Plig los nyob hauv koj hauv kuv peb lub siab lawm, Vaj Ntsuj Plig yuav pab peb kom peb ua tau. Nyob rau hauv Kalatias tshooj 5 nqe 22 mus txog 23, mas Vajtswv txoj lus hauv hais tias, tiam sis Vaj Ntsuj Plig yuav ua rau neeg muaj lub siab hlub, zoo siab, nyob kaj siab lug, ua siab ntev, muaj siab dawb siab zoo, zoo siab hlo pab lwm tus, ua siab ncaj, tsis khav theeb thiab paub tswj nws lub siab. Tseeb tiag yog hais tias muaj Vaj Ntsuj Plig nyob hauv koj hauv kuv peb lawm, Vaj Ntsuj Plig yuav pub kom peb muaj tau lub siab hlub luag, peb muaj txoj kev kaj siab, peb ua tau siab ntev, peb muaj tau lub siab dawb siab zoo, peb pab luag, peb ua ncaj rau luag thiab tswj tau peb tus kheej kom peb tsis nrog luag sib cav sib ceg, ces thaum ntawd peb yuav hlub tau peb tus yeeb ncuab. Thov Vajtswv txhawb koj txhawb kuv peb, thov Vajtswv pab rau peb cov ntseeg sawv daws txhua tus. Hnub no peb yog ib tug pej xeem uas yuav mus nyob rau teb chaws ceeb tsheej lawm, cia peb ua peb lub neej kom tsim nyog phim qhov uas peb yog Vajtswv tus me nyuam tiag tiag es hlub tau peb cov yeeb ncuab. Thov Vajtswv foom hmoov thiab txhawb peb sawv daws lub dag lub zog. Ua Vajtswv tsaug, peb mloog Vajtswv txoj lus xaus li no, sawv daws nyob zoo.